3, 2, 1, ready? Ready? FONGSE Swdwbyao Fwrmainai. FONGSE Swdwbyao FWRMAINai. Mane Boroni oंथियाव. Boroni oंथियाव ha. Boroni oंथिया बेयो. Question. Ready? हाबा जायालासिनो थानाय सेंग्रा. एकदम. Hinjaw satu sih cuma nang, sekarang kerja. सेंग्रा बिबां बांनो. Gila karmani. दे नङाब्रा माखासे सानग्रोनोब्रा डाक्टराबो बाल'डा मानो बाल'डा कुइसन गोनां मिंगो हाबा जायालासिनो थानाय सेंग्रा हाबा जायालासिनो आर्या जेनेबा हिनजाव नालासिनो आरोना न माने बैसो जाबाय हाबा जायासिबानो बेयो थाबाय थादों आरो हाबा जाला आदुंग्रा हा नामा मोजां बुं आदुंग्रा जाबाय दे नायबाय गथ' बानो लाखिनाय हिनजावसा गथ' बानो लाखिनाय हिनजावसा deh mau dahani Ba. गथ' बानो लाखिनाय हिनजावसा मादिमोन गथ' बानो लाखिनाय हिनजावसा बखालि रोंमारो बर'खौ इयो गरम रोंदो दे जोलैनो दोननाय माइ मामा माइज्लो मोजां बुं माइज्लो जायाखै होदो जाबाय माइज्लो ना दे Maizli दे माइज्लि गं गैयि मोसौ लामब्रा मोजां बुं लामब्रा जाबाय दे बोरिया कारेक्ट अमा दोनग्रा न' गन्द्रा मा गन्द्रा बर जाबाय दे कारेक्ट फिसा जायो अमा बुन्दि tuh bawa ali मोजां बुं मा होनदो Uma bunda. अमा बुन्दानो फिसा जायो मादिमोन फिसा जायो अमा बुन्दि माने फिसा जानो रोङि आरो ना अमा बुन्दिया गाथ' उफुन्दी मा होनदो उफुन्दी होमबा मा जागोन दे होदो जायाखै केन्सेल ए पाउडार माइ होबाव अमा जायो तार माने अमा फिसा माने अमा बुन्दिया जानो रोंला फिसा फिसा जायाखै आं बिदि फिसा जानो रोङि अमा बुन्दि उखुन्दी जाबाय दे नायदोंमोन माला नायना लाखोसो थायो बोरिया उफुन्दीसो हाबा जायालासिनो थानाय सिख्ला adunggari जाबाय दे adunggari hinjaw pun lari kali जाबाय दे adunggari hinjaw pun lari kali नेक्स्ट फिसाय थैजानाय हिन्जाव ना हिन्जाव Alonda. बाल'डा जायाखै बाल'डानो फिसा थैजानाय हिन्जाव ना दा मा रान्दि दे जाबाय एबारे बिसि थैजानाय हौवा दे बिसि थैजानाय हौवा बालन्दा जाबाय दे रोंबाय दे रोंदो मोजां होनदो हाबायाव बिबान बानग्रा हौवा biban बानग्रा हौवा bawa bermuda जायाखै दे डक्टर हाबायाव बिबान बानग्रा हौवा Mahazan. दे साइज' लाग्रा पदर होबाव ओइ हरिसिनावबो हरिसिया फुरला जाथाराखै मोजां हो हरिसिखौ मोजां बुलाय उन्दै थांबाव मानसि आं माने हाबायाव तार खामानि मावसोग्रा नामा बिबान बानग्रा बिबान बिबान ओरै माने हाबा जाबाथाय बानना लाङोना फार्स्ट माबाफोरसो बिदि आरोना साइज होग्रा जायाखै बिदि हारसायाव सोदोबानो गैया हो थां बा हाबायाव गय रानग्रा हिन्जाव rode keringang berarti जाबाय दे akil बरिया हिन्जाव गोदान गानग्रा दख'ना
Dokter. Hinjau godan ganra dखना बुं. Hinjau godan ganra dखना. Sari. Sari. Mane pina godan ganra na. Sari. Tidak kalah nih macet. Oh, gerak kelar nih. Meriah, Mbak. Dखना थावसि. Oh, sampai deh, rengde. Boria. Be haile Fujigra getar थावनि. Begitu sih micayo, dia borong hari aja थानसालियाव थाङो जे. Moजां बुंलाय समदा मोजां बुं. थानसालि. Oh, sampai deh. Orang mati gimana? Ngeringelin nak kau sama. Aini binanau. Ini binanau. Semuanya nengko. Semuanya mau kan? Ini binanau. Madai. Sampai deh. Meriah. Katil. Dokter keburi kan? Apa nih pong bani sababa nih? Bipong kemana nge? Before kok. Ayo. Si ayo ngosan. Maam baiknya. Ini masalahnya dia, ini tangan dia. Hai kawan dia. Nadim. Apa nih pong baik? Apa nih? Nusa baba nih pong baik kemana? Adi. Danat. Mama dengar bra. Adi yang jawab dia, cuma nge dia. Ai eba apa nih? Bifa. Ai. Nanti ai ni bifa. Abai. Gila. Udah. Kita coba gila. Awi jauh lagi udah. Abu Pina. Ai eba apa nih Bifa? Abu. Jawab dia. Mandi bau. Bima Abu enak mbak. Awi sendela Bifa kesundela Bima kesundela ma. Nah, ma nah, Bima Bifa थैजानाय गथ'. Single sana. Single थानाय माने बिमा बिफाया गैला आरो उन्दैयावनो. मा single थाना? दे माने बिमा बिफा गैला आरो ना बिया थैबाय. Gila. होदो टाइम Si ini tuh menspekli. दे बुं दे. इंग्लिश मिडियाम फरायनाय ना बियो. मा बुंफिनलाय? Mauria. Oh, good. जाबाय दे. बिराद हादो दे. नारेंखल बिबार बारनाय. Narenkul berwarna. Thai mana narenkul biar mana sih no? Thai gini. Jayakai. Maba. Thai Suli. Jayakai. Sini mana? Karek jeli deh. Udah, gua apa sih ini lebih powder. Narenkol bibar barnai, narenkol bibar barjen naik ke mamu deh. Dia bilang ya. Powder ku warna dokter. Maafin ini juga. Nadim. Narenkol bibar barnai. Narenkol bibar warna. Parang naik. Barf naik. Ini jayakai. Hane ya. Hori sadai naik. Agor gui zap zubhi. Hah? Agor gui zap zubhi mana agor gaya hiya. Agur gaya. Mana? Agur gaya no mama. Ulhi. Uli agor ada. Oma tahu kri? Ya 3, 2, 1 hudu deh. Ogrong. Kumpuli. Nadim. Agor gui zap zubhi mana agor gui. Agor gui zap zubhi. Indi. Mana aja. Kurang naik nih kan bebe. Salmata deh, salmata namun. Salmata. Hei. Salamata ane orang. Salmata. Hari ini bere kamogra. Ini udah. Oh. Udah, time jadi. Udah. Mana hari ini? Hengta. Hengta mau naik? Again. Okay T. Vino kan ya. Mau hari ini mau berapa? Soibo. Mana? Hari ini Pak. Bere kamogra hengta. Hari ini against. Tersenyum. Awet dasar. Deh, mana sering sih mari? Hari ini hengta amal lagi. Hari ini kubung deh. Zelini hanggar.
खोमा खोनायि हिन्जाव Binggi. जाबाय दे Billy sang. लास्ट दे लास्ट बुंसै दे Anya kan sebegini li. बिजाब लिरग्रा Liri-giri. जाबाय दे थेंक इउ दे जाबाय Khulumbai. Khulumbai. जोंनि बे भिडिअआ एन्टारटेनमेन्टनि थाखायल'सो बे भिडिअखौ रावबो गोसोआव दाला अननानै भिडिअखौ मोजां मोनदोंबा लाइक खालामदो शेयार खालामदो साबस्क्राइब खालामदो कमेन्ट Or comment. Thank you for watching. Please like, subscribe, or comment.